Nunatsinni innarluutillit ikiorneqarnissaminnut ikorfartorneqarnissaminnullu periarfissaat naammaginanngimmata ilaatigut Danmarkimut nuuttarput. Ilaqutariit Stockikkut nunatsinni innarluutilinnut atugassarititaasut naammaginagit Danmarkimut nuunnikut ilagaat. Innarluutilittut qanoq sullinneqarnera ilinniarsimasuninngaanniit amigaataagami. Iluliarmioq namminersortoq aqagu hunnorujulivisussaq pillugu Qanoruup naanerani aamma takusaqarfigissavarput. Februaarip ulluisa 20-anni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalakkersuisut aamma sulinermik inuussutissarsiuteqartut kattuffiata akornanni akissaatit pillugit isumaqatigiissuteqarput. Illuatungeriit ippassaq marlunngornermi unnukkut isumaqatigiissummik atsioqatigiissimasut SIK-p siulittaasua Jess G. Berthelsen ilisimatitsivoq. SIK Namminersorlutillu Oqartussat aningaasarsiat pillugit siornali aggustimi isumaqatigiinniareerlutik isumaqatigiissutertik ippassaq atsioqatigiissutigaat. Isumaqatigiissut SIK-p ilaasortaanut Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiini nunatsinnilu kommunini sulisunut 6700-nut atuuppoq. SIK-p siulittaasuata isumaqatigiissutissaq pillugu tunuliaquttani oqaloqatigereerlugit akissarsiat pillugit akunnermut 2 koruunit 15 ørenut qaffaanissamut isumaqatigiittoqarsimasoq SIK-p siulittaasuata ullumi nalunaarutigaa. SIK-p siulittaasua Jess G. Berthelsen tamassa. Qujanaq. Akunnermut 2 koruunit 15 øremut qaffaaneq qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa soorunami suna tamarmi pitsaanerusinnaagaluarpoq aamma kisima naalagaagaluaruma suli annertunerusumik qaffaarusukkaluarpugut, kisianni tassa taamaattoqanngilaq. Kisianni aallartikkatta aallaavipput taanna qiviassagutsigu. Taava isumaqarpunga tulluusimaarutigisinnaallugit tassami marloriaammik maannakkut aallartinninngaanniit, titsinninngaanniit angusaqarpugut. Tamannalu pitsaasutut isigineqartariaqarpoq. Una isumaqatigiissummi suut ilanngunneqarneri iluarisimaarnerpaaviuk? Tassa ukiuni kingullerni annertujartuinnartumik qujanartumik aamma ilaasortat taanna eqqumaffigileraluttuinnarpaat tapeeqqanut toqqortuisarneq. Tapeeqqallu ilai atorneqarneq ajortut, tassa imaappoq soorlu aningaasanik millionik illuartitsisimagutta tapinut assigiinngitsunik. Taava taakkua ilaannikkut kiviinnartarput atorneqaratik. Taamaattumillu siulersuisuunerit aalajangersimapput annertujartuinnartumik aningaasarsiat toqqammavianut sapinngisamik taakkua aningaasat ilineqartassasut. Ulluni tulliuttuni taakkua tulaatagut aningaasat maannakkut isumaqatigiissutinut ataasiakkaanut agguaattussanngorpaat. Sapinngisamillu taanna aningaasarsiat toqqammavia taanna soorunami qaffatsinniarsarissavarput. Tapinut imatorsuaq agguaassinianngilagut soorlu oqartunga atorneqanngitsoortarput aammalu asuliinnaq taakkua kiviinnartarput. Taamaattumik tassa ulluni tulliuttuni aamma annertulaartumik suliassaqarpugut tassalu agguaassinissaq. Taassuma saniatigut qujanartumik aamma 1 procentimik angusaqarpugut pensionimut, taannalu assut aamma pingaartutut isigaarput, tassami sapinngisamik minnerunngitsumik inuusuttagut eqqarsaatigalugit soraarninngornissaminnut amerlanerpaamik aningaasanik katersinissaat anguniartuarparput. Kisianni neriuppunga politikerit neriorsuutertik taanna eqquutissagaat, tassa siunertaavoq 2020-mi minnerpaaffiliisoqassasoq pensionimut tunngatillugu, utoqqalinersianut tunngatillugu. Maannakkut imaakkami soorlu sisamut katersuivallaarsimaguma taavalu soraarninngorlunga. Taava utoqqalinersianik ilanngartuiffigineqarlunga aallartissaanga. 2020-milu taamatut aaqqiisoqarsimanngippat. Taava soorunami nutaamik isummertariaqassaagut qanoq annertutigisumik pensionimut taamatut nakkaatitsiniarnerluta. Isumaqatiginninniarnerit piffissami sivisuumi naammassiniarsimavasi. Suut annertunerpaamik aporfigisimavisigit? Tassa isumaqarpunga sivisuallaarujussuartut aammalu taanna aaqqivigineqarluinnaqqissaartariaqartoq, isumaqarpunga Namminersorlutik Oqartussat sulisunik amerlanerusunik tassunga isumaqatiginninniartarfimmut asap ataanut inissiisariaqartut. Kiisa ukioq ataaseq qaangiuppoq. Tassa taanna aporfiunerpaavoq, ukioq ataaseq qaangiuppoq isumaqatigiissuteqartussaagaluarluta. Maannakkullu tassa isumaqatiginninniarnissaq tullii aamma qanittuararsuanngorpoq. Tassa aporfiunerpaarpaajusimavoq Namminersorlutik Oqartussat annertunerusumik qaffaarusussimannginnamik. Kisianni isumaqarpunga siunissami kommunit annertunerusumik oqartussaaffilerneqartariaqartut, tassami kommunit Namminersorlutik Oqartussat taamaallaat 21 procent sulisut isumaqatiginninniuttarpugut sinneri kommunimi sulipput. SIK siulittaasuat, qujanaq. Uattaaq qujanaq. Sara Olsvig UNICEF Danmarkimi nunatsinni suliniutinut pisortanngorpoq. Nuummi nutaamik qitiusumik allaffeqarluni. Suliassaq pingaaruteqartoq akisussaaffigilissallugu tulluusimaarutigaara, Sara Olsvig oqarpoq. Taanna Inuit Ataqatigiinni siulittaasutut Inatsisartunilu ilaasortatut siorna novembarimi tunuarpoq. Sara Olsvigimik atorfinitsitsineq ilutigalugu UNICEF Danmark Nuummi nutaamik allaffittaarpoq. Taamaalillunilu suliniaqatigiiffik ulluinnarni ersarinnerusumik sinniisoqalerluni. Ida Heinrich arnanumit 2018-imi arnatsialattut nersornaaserneqarpoq. Ida Heinrichip februaarip 15-ianni alianaqisumik toqutinnagu arnatsialattut toqqarneqarpoq. Sermitsiaq AG taama allappoq. Ida Heinrichip toqqagaanera ima tunngavilersorneqarpoq. Nipilersorneq kulturini suniluunniit paasineqarsinnaavoq. Nipilersorneq kisimi misigissutsivut pillugit oqariartorniarnitsinni nunarsuarmi tamarmi paasineqarsinnaavoq paaseqatigiissillutalu. Nipilersorneq asanninnermik oqariartorneruvoq, tamannalu oqaatiginiarlugu ilungersortoq akornatsinniikkunnaarpoq. Ida Heinrichip nuannarinnitsinut oqariartuutini Sisimiuni siorna tusarnaartitsinermini isiginnaartitsisarfimmit ima oqaatigaa. Asanninnerup nukittunerulersittarpaatigut, asanninneq nakorsaatit pitsaanersaraat, tamassi qamannga pisumik asavassi. Nunatsinni innarluutillit ikiorneqarnissaminnut ikorfartorneqarnissaminnullu periarfissaat naammanngimmata ilaatigut Danmarkimut nuuttarput. Inuttut pisinnaatitaaffiit pillugit institutti Naalagaaffiit Peqatigiit innarluutillit pillugit ataatsimiititaliaanut taama allappoq. Siullermilli nunatsinni innarluutilittut nalunaarsorsimasut qanoq amerlatiginersut takusaqarfigeqqaariartigu. Nunatsinni annertuumik innarluutilittut nalunaarsorsimasut 2017-imi katillugit 1542-upput. Taakku kommunini ima agguataarsimallutik. Qaasuitsup Kommuniani 604, Kommuneqarfik Sermersuumi 459, Kommune Kujallermi 215, kiisalu Qeqqata Kommuniani 264. Nunatsinni innarluutillit 132 kommunerisaminniit Danmarkimut inissinneqarsimasutut 2017-imi februarimi nalunaarsorneqarsimapput. Taakkunani kisitsisini ilaanngillat innarluutillit nammineq iliuuseqarnermikkut Danmarkimut nuussimasut. Nunatsinni innarluutilinnut atugassarititaasut naammaginanngitsutut nalilerneqarput. Inuttut pisinnaatitaaffiit pillugit instituttip nalunaarusiaani isornartorsiorneqartut ilaatigut ukuupput. Siullertut ilinniarfinni innarluutilinnut sullissisinnaasut amigaatigineqarneri. Aappaattut innarluuteqarneq pissutigalugu assigiinngissitsisoqartillugu illersuutaasinnaalluartunik peqannginnera isornartorsiorneqarpoq. Pingajuattut innarluutillit pisortat assartuussutaannik apuuffissaminnut apuunniartarnerat ilungersunarmat angerlarsimaffimminnit anisarnerat killeqartoq nalunaarusiami tikkuarneqarpoq. Sisamaattut nunatsinni innarluutilinnut tunngasunik paasissutissanik ilisimasanillu amigaateqarnera uparuarneqarpoq. Oplever udfordringer. Inuit innarluutillit unammillernartunik amerlasuunik nalaataqartartut tusartarpagut. Aqqusinertigut tikikkuminaatsunik angalaniarnerat ajornartorsiutaasarnera nalinginnaasuuvoq. Aammali inuit innarluutillit amerlasuut pisortaqarfiit susassaqarfiillu akunnerminni suleqatigiinnginnerat nalaatarpaat, soorlu assersuutigalugu isumaginnittoqarfik kiisalu suliffissaqartitsiniarnermi ingerlatsivik. Ilaqutariit Stockikkut nunatsinni innarluutilinnut atugassarititaasut naammaginagit Danmarkimut ukiut 17-it matuma siorna nuuttariaqarsimapput. Niels Stockip pania 31-nik ukiulik Arnannguaq Stock ineriartornermigut kingusissuuvoq, nunatsinnilu innarluutilinnut periarfissat naammaginagit 13-inik ukioqartoq ilaqutariit Danmarkimut nuuttariaqarsimapput. Innarluutilittut qanoq sullinneqarnera ilinniarsimasuninngaanniit amigaataagami. Taassuma saniatigut sumiiffissaaleqisarsimallutik Niels Stockip oqaatigaa. Ineriartornera pitsanngorsaassappat allatut ajornartumik Danmarkimut aamma nuuttariaqaratta qanoq pitsanngoriartornera sullinneqarneranut ineriartorneranullu iluaqutaasussaassammat. Ilaqutariillu ikiorneqarluarumallutik Danmarkimut noorernerisa kingorna qitornaat innarluuteqartoq innarluutillit atuarfianni qaammatit marluk qaangiummata atualerpoq. Pisariaqartitaalu naapertorlugit sullinneqalerluni. Innarluutillit allat peqatigalugit atuartitaanerat assorujussuaq inuttut ataasiakkaatut ineriartornerani iluaqutaasimavoq. Aatsaallu Danmarkimi najugaqareerlutik ikiorneqarnertik naammagisimaalerpaat. Taamaalilluta siullerpaamik misigalugu panitta qanoq pitsaatigisumik sullinneqarnera. Ilaqutariit nunatsinnut uteqqinnissaminnut pilersaaruteqanngillat. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuassaq ullut arfineq-marluk matuma siornali isumalioqatigiissutigineqalersoq suli ulloq manna tikillugu paasisaqarfigineqanngilaq. Partiit illuatungiliuttut tamarmik susassaqartullu suli ulloq manna tikillugu paasisaqannginnertik pakatsissutigaat. Aalisartut siunissaat suli nalunarpoq. Ullumi arfineq-marluk matuma siornali ukununnga tunngasoq, tassa aalisarneq pillugu ataatsimiititaliarsuassaq isumalioqatigiissutigineqalerpoq. Suli ulloq manna tikillugu suli paasisaqartoqanngilaq. Assorujussuaq pakatsinarlunilu ernumaannarnarpoq. Eqqarsarnarlunilu. Suuluku isertuullugit suliarineqartut inuiannut taama annertutigisumik attuisussaq. Ajortoqarsoraalu. Tassami inuuniarnermi ulluinnarni tunngavipput taamatut suliarineqassappat taava ajortoqarsimassaaq. Partii Nalerarlu kisimi qulanngilaq. Puttut iluaniittorujussuuvugut. Utaqqikatappugut. Susassaqartut peqataatinneqannginnerat ajornartorsiutaasoraara. Illuatungiliuttullu aalisarnermut naalakkersuisoq isumasioqatiginialersaarpaat. Ataatsimiititaliaq aqqutigalugu aalisarnermut naalakkersuisoq isumasioqatigineqarnissaa taanna piaarnerpaamik suliarineqarnissaa aallartissavarput, taamaalilluni paasissutissat suunukua isertuunneqartut qularneqarsinnaaneri qaninnerulersinneqarsinnaammat. Aamma sumik peqataatitsisoqannginnera inuiaqatigiinnut akisusinnaasoq ilisimatuup ippassaq Qanoruumut oqaatigaa. Det kan være i forhold til Aamma sumik peqataatitsisoqannginnera inuiaqatigiit tatiginninnerannik innarliisinnaasoq uanga nammineq isumaqarpunga. Massakkorluinnaq paasissutissiineq sukumiisumik tamatsinnut apuussisariaqalerput, taama isertuussitigisumik sulineq akuerineqarsinnaanngilaq. Aalisarnermut naalakkersuisoq oqaaseqartikkusullugu attavigigaluarparput, sulili oqaaseqarusunngilaq. Taavalu allarluinnarmut saassaagut. Mikkel Jeremiassen Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata ataani suliaqaqqilerpoq. Mikkel Jeremiassen siorna novembarimi uippakajaarnermik eqqorneqarnermi kingorna kiisalu Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulersuisuni isumaqatigiinnginneq pissutigalugu siulittaasutut tunuartoq kattuffiup ataani naammagittaalliutinik suliaqartarfimmi ilaasortatut inissippoq. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiat ilaasortaminit naammagittaalliortoqartillugu ataatsimiititaliaani pingasunillu ilaasortaqartumi Mikkel Jeremiassen ilaasortatut inissippoq. Ataatsimiititaliap kattuffimmut naammagittaalliutit soorlu kattuffiup malittarisassaanik unioqqutitsisoqarsimasinnaaneranik naammagittaalliutit suliarisarpai. Soorlu massakkut januaarip februaarikkunni arlaatigut sumiiffinni sungiusaanermut tunngatillugu arlaatigut materassinik nipisoqarsimappat taava tassa piffissaq qanoq iliornerat peqataatinnagu suliassarivarput, misissussallugu naggataatigullu aalajangiiffigissallugu. Mikkel Jeremiassenip KNR-imut ilanngullugu ilisimatitsissutigaa maanna pitsaanerulersimalluni. Taamaattumillu kattuffimmut suli tunniussassaqarami ataatsimiititaliamilu ilaasortaasinnaanerminut aperineqarami akuersisimalluni. Ilulissani illumiut kioskimik piginnittoq sulilu ingerlatsisoq Anton Geisler aqagu sisamanngornermi 100-liilluni inuuissiorpat Avannaata Kommunia Ilulissani innuttaasunut tamanut kaffillerniarpoq. Anton Geislerip 100-liineranut atatillugu Avannaata Kommuniata Ilulissani innuttaasunut kaffillernissaa Ilulissani kulturikkut illorsuarmi Sermermiuni ualikkut nalunaaqutaq ataatsiniit unnukkut arfineq-marlup tungaanut ingerlanneqassaaq. Taava nalunaaqutaq marlunnut borgmester Palle Jeremiassenip oqalugiariartorlunilu tunissuteqariartorumaarpoq Anton Geisler 100-liineranut atatillugu. 100-liisussarlu kioskimini ippassaq marlunngornermi sulisoq naapipparput. Aqagu sisamanngornermi 100-liilerpoq. Kioskiutiminili ullut tamaasa ualikkut marlunniit unnukkut qulingiluap tungaanut suli sulisarpoq. Tassa uanga meeraaninni sulerusunneq, sulineq nuannarisuugakku. Taava aamma eqqarsaatigisarakku 100 sulittunga angorusullugit. Tamannalu tassa aqagu angusussanngorpaa. Kisianni. Ataatama meeraagallarama assut nalligisaraminga. Soorlu angutit sulerusunnaajorama. Una. Taamaattumillu ataatagigaluata Anton Geisleri inersimasunngorluni imminut pilersorsinnaannginnissaa ernumagisarsimavaa. Kisianni tassa maanna 100-nik ukioqalilerpoq suli namminersortutut ingerlalluni. Tassa ullormut tassa pisiniartitsisorujoorlungalu iluarsagassat imaattortarpakka. Iluarsaallugillu sulisarput. Soorunami ullaatungaani uanni sulisarpunga nerissakkalu suliaralugit ulloqeqqernissaat. Kioskilu immikkuullarissoq Ilulissanut tikittunik alakkarneqalaartuaannarpoq. Soorlu ukunannga Kullorsuarmiunit. Iserfigiuminarpoq. Taava takusinnaavara suli aamma pisinnaalluartoq nersornartarujuuvoq. Iserfigiuminaqaaq. Ukua marluk. Ukua. Tassa aallannginnatsinni ilimanut iseqqittassi. 21-ani aallartussaagit ulloq taanna 100-liipput. Anton Geislerilli sulinini unitsinniarlugu maanna eqqarsaateqarpoq. Tassa 100-liiguma eqqarsaatigaara, suliunnaarumaarlunga taavalu kisianni suli alianngilaq qaqugorpiaq. Aamma uanga nammineq angerlarsimaffinni soorlu uannuinnaq ikiorama. Uatsinni atugassaaleqissannginnama. Ataatagigaluanullu uteqqeriarutta. Ataatannguara tassa eqqarsaatigisarpara. Takugaluarukku tulliutissagaluarpoq suli. Uumallunga suli sukassaasut. Anton Geisler timiusiortutut Danmarkimi ilinniareerluni Ilulissanut 1952-imi nuuppoq. Ilulissanilu 1960-ikkunniit namminersortutut ingerlavoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigisinnaasagut, aqagu nalunaaqutaq arfineq-marlunut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.